Sono no kamar mandi no. Ngapa ditepak sih? Lah itu ntar kalau keluar brebet aja. Ini nih lagi nganin ini keras. Masa begitu aja keras. Coba nih. Mana? Abang, adek dia mah. Aku mau ngapain? Ini penggorengan. Iya, penggorengan. Nih, penggorengan. Bukan buatan sini nih, Bu. Buatan luar. Ya, sono Cirende. Coba nggak nih? Oh, boleh. Tuh. Ini Ibu goreng. Oh, mau coba boleh, kuat. Sip. Kuat ini, Bu. Tenang aja. Beneran ya? Iya. Sangat kuat. Kayak penggorengan kita itu kuat. Kuat. Bahan-bahannya juga terbuat stainless. Stainless steel. Gimana, Bu? Oke kan? Sip. Oke banget. Ya udah. Ini semuanya 15.000. Karena penggorengannya kan itu dari bahan-bahannya juga. Murah, Bu. Iya. Ya udah, thank you ya, makasih ya. Lah, Ibu nggak jadi beli? Ih, tadi kan bilang aku mau coba. Coba. Iya. Iya. Thank you ya. Iya. Coba. Coba. Coba ada telur bekas, coba. Beli. Pembeli. Mana nggak jadi beli, Ya, coba doang. Yang bagus, ya ada bekas telur gimana lagi mau jual nih? Tuh, nah, apotek sana. Mau ngapain? Lu obat turun panas. Panas banget. Lumayan bang, pakein kecap. Pakein kecap apaan? Pakai nasi. Kena nyuci dulu. Ya, iya, ntar kita bersihin. Taruh dulu dah. Nah, kebetulan ada tukang perabot. Iya, bang. Pelanggan. Pelanggan pembeli kali, Pembeli. pelanggan dari mana? Ada cangkir. Cangkir. Eh? Cangkir. Mau beli? Oh, dek, apa? Cangkir. Cangkir apa gelas? Cangkir yang buat minum. Nah, iya kalau gelas ada. Ada. Pegang lu nih. Pegangnya Pegang gini. kemari ya? Nah, jadi kan mau mundur lihat ini. Spion. Siapa yang nyolek? Saya. Oh, lu. Ah. Wah, Mas, ada yang gedean dikit nggak, Mas? Oh, ada. Oh. Ada. Tenang aja. Wah, serba. Ini mau numpang nanya nih. Itu kacamata apa lompatan lumba-lumba? Kacamata. Ini, Pak. Kacamata. Cukup ya? Ayahnya pas. Oh iya. Saya. Iya. Ya, pala bapak ya masuk situ pas. Susah ya bukanya? Bisa. Ada macam-macam. Gigit aja. Ah. Tuh. Oh iya tuh. Yang ini Pak, macam-macam gelasnya. Ini itu yang gedean, samping. Ah. Bener kan Mas, saya bilang tadi pas. Nah. Mantap. Ada sendok, ada sendok, ada sendok, sendok. Ah. Bener-bener rasanya mantap siang-siang begini makan jus. Bikin nyobain jus Dituang langsung di gelas kita. Ini begitu lagi makan tuh geli kan. Iya, bukan geli. Iya. Masa bukan kuman lagi tuh. Apaan? Landa. Nih, beresin. Sip. Enak ya Mas? Boleh cobain nggak? Mau? Iya. Ya udah nih. Enak ya? Enak. Makan tuh. Ini gelas dagangan. Bang, jangan. Ah, diguyur. Kawin. Sono no kamar mandi no. Ngapa ditepak sih? Lah itu ntar kalau keluar brebet aja. Ini nih lagi nganin ini keras. Masa begitu aja keras. Coba nih kamu percaya. Alah, lu ngarang-ngarang aja. Jangan katanya buka baut, buka baju aja kelamaan lo. Lama banget sih. Aku lagi cuci piring nih, nggak selesai-selesai nanti. Iya, Bu. Ibu jangan berisik, ntar saya kencengin bautnya. Tambah kenceng. Ayo dong Bang, cepetan Bang. Ih, tangan saya. Saya udah gatel nih. Bisa. Aduh, kenceng banget nih. Nggak bisa kan? Kayak mobil balap. Mobil balap. Keras ya. Udah mati tuh, diketok dulu kali mah. Waduh. Abang Wah. cepetan abang ya Allah. Astagfirullahaladzim. Lah ibu aja nih kalau mau coba. Orang keras begini. Kan saya bayar kalian, kenapa bayar saya? Ya udah kalau nggak mau ya kali ibu, ibu kan bisa melembekkan benda dan mengeraskan benda. Apalagi tuh. Masa? Kamu nggak paham. Bang, tekan bang. Anu bantu bang. Pegangan nih. Depan tanjakan. Lu kenapa jadi kayak naik motor? Biar bisa kebuka. Bisa nggak? Aduh. Coba kamu yang kecilan coba. Tadi saya udah. Saya coba aja kalau Saya belum lihat, coba lagi coba. Penasaran. Martil, martil. Kok diketok-ketok? Kali aja begitu diketok agak longgaran dikit. Keluarganya gagal. Martil. Martil. Olen lagi. Jarang. Saya kira namanya Gading Martil. Ini gini sana coba saya yang buka deh. Ini gampang banget. Sini, Coba deh ibu buka. Bayarnya bagi dua ya. Ya, bagi 6 dong. Ibu kan 7. Tuh. Aduh, licin. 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 Oh, kan? Kan apa? Dibilang apa? Nggak percaya. Kan? Kalau begini kayak ibu beranak mendadak. Bang, bangun dong. Nggak bisa bangun. Bu, teman saya pingsan mau bangun. Saya yang lebih penting, saya yang bayar Anda. Oh iya, iya, ibu, bangun deh. Ah. Nggak pakai traktor, nggak pakai traktor. Ini bu, teman saya pingsan begini bu. Biarin bu, bu, bu. Bu, Astagfirullahaladzim. Ini bangun kayak itu bu. Bangun bu. Harga miring, harga miring. Waduh, mantep banget nih yang belanja nih. Bapak ini siapa ya? Kami trio Bohai. Berarti 3, 2 aja begini ya. Satu lagi pasti lebih mantep, ya kan? Waduh, ambulan pabrik datang. Aku kenalin ya. Ini? Aku Anggia Chubby. Kakak Bohai. Aku Lolo Langsing. Oh, bukan trio nih, kuartet. Dobel. Ah, bang, bang, katanya harga miring tadi aku dengar. Nah, Kalau ini berapa? Itu 20.000. Ih, mahal banget kayak ginian doang aja 20.000. 2.000 kali. Maaf, maaf. Ini berapa bang? Ini masih murah kan harganya miring? Tetap sama 20.000. Kalau 20.000. Mahal banget. kalau yang ini berapa, Bang? 20.000. Bang, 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 bentar dulu, bentar dulu, bentar dulu. Ini kayaknya ada yang salah paham deh. Oh, ini kan harganya miring, Bang. Iya, harga miring. Iya bener, bener ini agak miring nih, lihat saya ya. Tuh. Miring kan? Oh, miringnya gini dong. Bukan miring harganya. Jadi abangnya bohong sama Lolo dan teman-teman Lolo. Contoh, Bang, jangan bohong. Ada apa? Tenang, tenang. Ada apa ini? Ada apa? Ada apa ini? Malam sayang. Ketemu lagi ya. Kita ketemu malam mulu ya. Kalau siang-siang kan aku kerja. Oh iya, aku juga kerja. Namanya juga. Ah, diem gue lagi pacaran. Ganggu aja lu. Mama juga lelaki karir. Oh, jam yang aku beliin udah kamu pakai. Udah dong sayang. Jamnya bagus Cantik banget ya kalau kamu pakai. Iya dong. Ini jam limited edition loh. Kamu boleh gimana? Ada pokoknya. Ih, kamu tuh emang paling unyu banget. Aduh. Kamu bisa banget deh rayu aku dong. Sayang, kalau aku jadi bunganya, kamu jadi apa? Kalau kamu jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Kalau aku misalnya kalau aku jadi pohon, kamu jadi apa? Aku jadi penebangnya aja deh. Ya, habis dong aku.